Creos presentéiert de Rouer, dee Géigestänn verwandelt. Mam Smarty vu Creos beherrscht Dir dësen Zaubertrick grad ewéi den Energieverbrauch an d'Energieproduktioun an Ärer Wunneng. Mir wäerten Iech en Zaubertrick weisen, wéi een e Géigestand mat engem Rouer verwandelt. Dir huelt e Géigestand a stiecht en an e Rouer. Dir huelt en nees eraus an en huet sech verwandelt. Huet Der verstan? Nee? Ok, mir erklären Iech den Trick. Huelt zwee Géigestänn an e Rouer. Dir leet den transforméierten Objet op d'Säit a behaalt nëmmen dee Géigestand, deen et ze verwandele gëllt. De Rouer an d'Geheimnis vun dësem Trick. Dir stiecht de Géigestand an de Rouer an zitt dann den transforméierten Objet eraus. D'Illusioun besteet aus enger duebeler Wand, déi der preparéiert hutt, fir ären treien Assistent ze verstoppen. Voilà, immens einfach, wéi Smarty! Fir alles iwwer d'Magie vum Smarty gewuer ze ginn, surft op smarty.creos.net. Gitt och dir Fan vum Smarty!